joto biduno nai tongnai rangsakni takhok tai bukuk sorokno haina hai ang norok bagi video tui phaika norok tini bo o video no fulansin pasak jora nanin bagi saitok laidi tei video no skip khaitari ti ingke phaidi ang tini norok bagi kok tubui phaimani tei topic tui phaimani amongkha belai khino kirima singcha tai wanama singcha haike norok fulano ani tini no video ni title thumbnail no kuino norok saiman bai khena ingke phaidi amsu kok saiwi tini ni o video ni topic ni bukhago thanglayan tini ni o video tui phaimani haike pa norok bagi kok tui phaimani ingke omase norok lai thangnai কয়েকটা বছর ni korona norok jotno muitu tongbai khana tei sawibo manbai khana omo hongka corona virus nei jeta sini o india hao ngui thangmani o ruk haikaba o bemar sem omo haino tabuk China haubo haino hai ruk haikaba bemar haikaba virus Kwtal achai phikha nei kokto marok manai tongkha tei khnawi tongkha ingke obo soi soi kubuida haikaba erengda phiaba news kotor news channel ni bisingtui koktoma srai khaino manai tongkha haino hai China hao virus kotorma pura kirima singcha wanama singcha omo hai virus haino hai achai phikha nei koktoma manui tongo ingke o virus boma hai borokno abo besirbag akroson khainai hingke sing omo bo khobor mankha chrai haikaba boyaskor borok thanibo o tabwkni o je virus Kwtal ngui tongo humane omo chrai haikaba boyaskor borok thanibo kwbang kukno o bemar akroson khainai hinui chong khnakha norok saiman makhina kotor news channel ni bisingti ingke omono kaisa belai kheno kirima singcha haikeba belai kheno wanama singcha haidiba sing agini bosoro se corona virus nei sing kwbang mano baksa majak laikha baksa thikha baksa thiya phano tongna sanani cost tongbaikha tongkhe sepungbaikha school office ha kwbang mano disturb baikha bondong baikha chrai khnai rok porinani sepsap ajorao manbailia samonu rang puisa rok o jorao belai kheno crisis baikha belai kheno masaya manung yabo wngkha tei belai kheno kiri korobo wngbaikha haidiba hingke omo haikeno tabuk bo wanswk naikha hingke ba kaham ke research khainai hingke aboni system haikabona aboni tal haikeno ongnani search tongo Chini o Bharat ha kotoro haikaba Chini o India hao hingke sing khnai to tongkha China hao tabuk Kwtal haina haitesa corona virus hai virus Kwtal achai tongphika nei phiaba Chini India hao abo hapai badi haikaba manjakmani omtui poroman rok singmanyakho ingka obon bagui kotor channel ni bisingtui ngya sani ba kebo Chini o Bharat ha kotoro manja sani sotorko haikaba host tongman bagui kotor news channel ni bisingtui saklaiui ijakha hingke amoni bagui do
tahok tai busok ang tini o video ni through ten no sanani musungo wanswk maya haikeba sawi mania haidiba ngai phumano chini barot hakotoro ba angya phano ngai mano nga haipano ang sanani musungo tani hinke seng agiwase manjagai loiba kosto o kalaimani loiba gobang mano kiri koro mani loiba gobang mano birman haikeba mase maningya ha tong kosto mani loiba tabuk bo obo hai jokonte sini tibra hawa haikeba barot hakotoro omo hai baras tomungno soloi phikha hinke haikeba ngai thaka hinke nga omoni bagino seng tabuni simino seng sotoko tonna nangnai tahok tai buso sotoko bo hai tonna nangnai hinke omose norok kaham khnadi je nog nukhungo rang puisa khoksa khongnoi haikeba left side ni tongmarokno norok haino sokai pokai rok da khlaija baidi tani hinke norok saiman khana agio corona virus phru usuk mase mania rok wngkha town nogo thangui mai wngkha bazar hubarok ko meketung thaiketung tei nana rokom rok phalui maya hati rok bazar rok sob somoi no khola kholi mane available ingya ha omba hiri kwbang mano crisis wngkha ngai oma haikeno tabuk bo wngnani thagui tongo haikeba wngnani charge tongo ngai obono no ang tini joto ani tipra sa tahok tai bukuk sorokno ang o video thurte sanan musungo norok hus tongbaidi wngyani swkang no hus tongdi tini abo udang no wngya buini hawase wngui tongo chini hawa tamo wngnai ang tamo wngna tong ang sak kaham no tongo ha omoya tahok tai buksong seng wngya swkang no seng sotoko haikeba hus tonga kaise seng o bemani yadi seng katiwi manai phiaba nung tini khanato tui phano nung hus kwrui ba sotoko kwrui ha omake tonga hingke phiaba nung angbo tini o bemarni yakni katiwi manglak chorop sa o bemarni yago klai thangnai tei omo simia tahok tai busong klai aphano klai athung seng saimano kaisa lai thangmani bosoni kokno seng muito khai naikha hingke ba nahari naikha hingke ang norokno thaijimani saka kwbang mano tongkhe sepnglaikha kwbang mano mase manung yang laikha pun wak rok kwbang mano thwibai khe narokom wngmaikha podre pongmaikha manui kwrui rok o jorao phal phano dam kom ha paini kwrui tamni hinba byabsa banijok khlainai rok bo phalmaya ha painai rok kwrui ma bai borok muchungthani rang puisa o jorao crisis ma bai kwbang mano legal laga wngkha o jorao norok jotono saimano hingke abo haike no tabuk bo wngui mano aboni bagui no kotor news channel ni bisingko tabukno sotoko riwi tongkha hingke jara o ruk bai manjak yaphano ba o rukni yaphao klai phano tamni hingke seng chini tipra sarok wngkha sob somoi no buini silai rang puisa kwrui ha buini silai bigra hingke aboni bagui no seng sotoko tongna nangnai sudu o bemani yago klainani simi sotoko ya tahok tai buso seng rang puisa omtui rokno bo seng mantis khe cholna nangnai haino sokai pokai norok ta khaibaidi hopong sapong suwak rok nagai kuku kaka wnglaiyei nana rokom wnglaiyei omo haike norok ta tongbaijadi please ang norokno video thurute sanan musungo norok khwnawi tongkha hingke norok agio no manjagui loi saimanka hingke tabuk bo norok sotoko wngna nangnai hus tongna nangnai norok chama nungma rok bebak no ojon khe chanani nangnai rang puisa tongo hinui tini hopong sapong nung suwak nungui guriwi tongkha swbai tongkha ha phiaba jefru lockdown wngriwo no tiprao a jorao haino hai agini haino crisis wngui thanai tahok tai bukso aboni bagui no besirbag chini tipra sa tahok tai buksorokno ang o video thurute sanani musungo norok sotorko tongmaijadi hus tongmaijadi sudu bemani yakni simia joto rang puisa joto omtui rokno mantis kai norok choliwi tongmaijadi tahok tai buksong bo jorao chini barot hakotoro wngui thano
जों किसा किसा खां थाखा लकडाउन ओंना फानो चार्ज tongo ha ओंखाय लकडाउन ओंखांखाय तो जों आगिनो जों तेर मानजाक आगिनो साय मानजाक आगिनो कस्त मानजाक ओंखाय आबोनि बागैनो आं दिनै नरकनो साननि मुसुंगो ताखक तै बुसं नरकनि joto आं बिसो तमरंनो नरक मेंटिस के सलिदि control खायतन निदि ha बुनि तंतै बुनि सातै अमति रखै तातंदि ha गरै borok kaham kai मेंटिस के सले नांनाय ha गोनांल एबाक्सा तंतिनि haino belai sebai tongha belai tini sebai hopong sabong nung nangoi guri tongha omaya takok tei busong jara keri borok teb sotokorna nangnai haidiba jefru lockdown thangana afru nung manai khonoi phalna phano bazar hatirok tonglak जों आगेयाव से नुखा उराम उराम बंदंग बाजारक साप्ता काइसारक दिन बाजार फाइकेंके बाजार बत पुनवाक तंफानो फालमाया दाम कम गोबां मनो कस्त मानखा अबाहायनो जाहाथे जों वासेसे ओंगै थांखा ha tabuk te waisa angna nikhe जों सटक तंना ना हाइदिबा दाखते बुसं गाबोन बागै न प्लिज आं सारान मुसुंगो o bemar sini barot hakotoro phaifu mano ओंगै फोनो मानो गाय ओंखांखे न मासासो खरसो थैखानि खना o bemar manjagै थैखानि खनाखायनो जों लकडाउन बो भारत सरकार बो लकडाउन दिनाय लकडाउन दिखांखे तामखा जों अफिस आन्दोलन स्कुल लक बाजार हातिरक बेबागनो आगिनहाय नियमते एभेलेबल यांगै थानाय टाउन रक मानि फानाबो नों थारा yang थानाय ha अ हायिं यादिबा गोबां नों खागिबो अबाहायनो सेम अबाहायनो ओं फैनाय ताबुबा आबोनि बागैनो जों जतन सतर्कता नाय जों नग नुखंगो थुं साथानि नोंथानि बेबाग जागाव जों रां फैसा रगो जों मेडिसकाय नरक सलिनानि खायदि ताखतै बुसं गाय तिनि आं नरंनि बागै भिडिअ तुइ फेमेन हिंके अमनो तै मुसानि बागै आं तुया गाय o bemar ताबो जों खोनाय तंगो साइना हावा हायना हाय बेमार Kwtal achai phikha arani borok गोबां मानो ताबुक एक्सिडेंट गै तंखा o bemar no manjagै ओंखाय आबोनि बागैनो जों सतर्कता नांनाय जों जखनते खोनाका ha जों मकल बाय नुया फनो जों खोनावै दंगो अबोनि बागैनो प्लिज जतन सतर्कता बायदि जोंनि तिप्रासा ताखतै बुसं आलका दफारक जेसाफन तंथुं वाजायफुं तंथुं नङैफुं तंथुं हपं सापं बागरम फुं तंथुं फेबा सिन तिप्रासा ताखतै बुसं जों बुनो सोरंगै बुनो नायै ha बुनो स्टाइल न सोरंगै नाकरै जों खाबानि ताखतै बुसं बुनो स्टाइल न ता सोरंदि निनि निजिनि स्टाइल न सोरंदि अमसे मेन आं tin norong sana musung mangke gai omso no tini kok norong bagai tubi family gai norok khaklayo norok buji baikena tei sawiman khana gai jotono norok sotorko haike ba janjani sakno control khai janjani nogno khungno control khai tei janjani ningma sama rang puisa bebak norok mentis kai control khai tongbai jadi obono ani kaisa o video ni thurute norong no koimung tei kobok mo enggak tinini video orono kholobo risinai tahote bugsang haino hai norong bagai Kwtal update kogrok tobui phaipinai tei norok o channel subscribe khaiko ke ba norok subscribe kaisa khairidi tei o video no nai tongkha ke ba like kaisa roi redi engkai jotono kaham kuruk susto tongmai jadi tei haino hai norok bai malai phinai jotono no khulum baikha।